Anjang i dobrodošli u novi video na kanalu Korejski jezik. Ja sam Angelina i danas ćemo pričati o strukturi korejskog jezika, odnosno sintaksi. Sintaksa je ukratko rečenica. Kako funkcioniše korejska rečenica? U prošlom videu smo naučili da je red reči u rečenici skroz drugačiji nego u jezicima na koje smo mi navikli. Odnosno, red reči u rečenici je subjekat, objekat, glagol. Za razliku od onoga na šta smo mi navikli, subjekat, glagol, objekat. Ukoliko znamo šta je subjekat i objekat, možemo to da izbacimo iz rečenice, ali to o tom potom. Znači, prvo ćemo učiti kako da napravimo celu rečenicu kako treba, a naknadno ćemo izbacivati delove za koje smatramo da sagovornik zna. Ok, treba prvo vežbati jednostavnije i kraće rečenice, a potom kada naučimo svu gramatiku koja nam treba, ćemo preći na one duže. Možda nam duže i teže. Možda nam deluje lako da ono što mislimo na srpskom jeziku pretočimo u korejski, ali gramatika nije ono na što smo navikli i to može da nam bude izazovno. Zato, ako želimo da nam dobro ide govor korejskog jezika, treba skroz da promenimo način razmišljanja i istreniramo mozak na novu jezičku strukturu. Hajde da krenemo od jednostavne rečenice. Minsu čita knjigu. 민수는 책을 읽어요. 민수는 책을 읽어요. Red reči u rečenici je subjekat, objekat, glagol. Za razliku od toga kao što možemo da vidimo u srpskom, je subjekat, glagol, objekat. 민수는 책을 읽어요. Sada dodat ćemo prilošku odredbu za vreme. Ona može biti bilo gde u suštini, pre glagola naravno, ali uglavnom ide posle subjekta. Ta rečenica će glasiti 민수는 밤에 책을 읽어요. 민수는 밤에 책을 읽어요. 민수 noću čita knjigu. Sada, ako želimo da dodamo prilošku odredbu za mesto, uglavnom će ona ići nakon priloške odredbe za vreme. Pa će ta rečenica glasiti 민수는 밤에 도서관에서 책을 읽어요. 민수는 밤에 도서관에서 책을 읽어요. 도서관 je biblioteka. Ovaj nastavak eso označava to da u nekom prostoru radimo određenu aktivnost. Pa je prevod Minsu noću u biblioteci čita knjigu. Vidite da je sve isto kao u srpskom za sad, osim toga što smo zamenili glagol i objekat. Znači, 민수는 밤에 도서관에서 책을 읽어요. Sad, ako želimo da dodamo prilošku odredbu za način, uglavnom ona ide pre objekta, ali uz reč koju opisuje. Pa ako želimo da kažemo da Minsu tiho čita knjigu, stavit ćemo ga pre ovog dela, knjigu čita. Tiho, 조용히, 조용히. 민수는 밤에 도서관에서 조용히 책을 읽어요. 민수는 밤에 도서관에서 조용히 책을 읽어요. Minsu noću u biblioteci tiho čita knjigu. Ok. Postoje razni veznici u korejskom jeziku koji će nam poslužiti za to da povežemo dve ili više rečenica u jednu veliku rečenicu ili u jednu skladnu pričicu. To su recimo nastavci 그리고, 그리고, koje znači i, 그래서, 그래서, koje znači zato što ili jer, 그렇지만, 그렇지만, ipak i slično. Te veznike, ako stavljamo nakon tačke, koristimo ih u ovom obliku, a ako ih stavljamo pre tačke, odnosno pravimo rečenicu 2 u 1, onda ćemo ih skratiti. Sad ćete vidjeti na šta se to odnosi. Duža verzija bi bila 민수는 밤에 도서관에서 조용히 책을 읽어요. 그리고 음악을 듣고 있어요. ili 음악을 들어요. Minsu noću u biblioteci tiho čita knjigu.
i sluša muziku. Sad, hajde prvo da kažemo zašto imamo dve verzije ovog završetka 듣고 있어요 i 들어요. 들어요 je običan prezent, odnosno obično sadašnje vreme. 듣고 있어요 je ono što u srpskom nemamo, a to je present continuous, kao u engleskom ing. 듣고 있어요. On sluša muziku koju imamo ovdje u rečenici. Znači, 듣고 있어요 nam je kao u engleskom ing present continuous. Hajdemo još jednom da pročitamo. 민수는 밤에 도서관에서 조용히 책을 읽어요. 그리고 음악을 듣고 있어요. Ili 그리고 음악을 들어요. Minsu noću u biblioteci tiho čita knjigu i sluša muziku. Skraćena verzija ovog 그리고 veznika bi bila go. 민수는 밤에 도서관에서 조용히 책을 읽고 음악을 듣고 있어요. Ili 음악을 들어요. 민수는 밤에 도서관에서 조용히 책을 읽고 음악을 듣고 있어요. Na ovaj način smo napravili 2 u 1 rečenicu. Sad, ako želimo da dodamo neku zavisnu rečenicu, a to je recimo pre nego, nakon što, ako i slično, u korejskom je to ki 전에, pre nego, 는 후에, nakon što i 으면, ako. To možemo da uradimo na sljedeći način. 민수는 잠을 자기 전에 책을 읽어요. 민수는 잠을 자기 전에 책을 읽어요. 민수 pre spavanja čita knjigu. 잠을 자기 전에 bukvalno znači pre nego što zaspi. Ovaj deo ki 전에 lepimo na osnovu glagola. U cijeloj rečenici sa svime ovime što smo sada naučili, to bi glasilo ovako. 민수는 밤에 잠을 자기 전에 도서관에서 조용히 책을 읽고 음악을 듣고 있어요. Ili 음악을 들어요. 민수는 밤에 잠을 자기 전에 도서관에서 조용히 책을 읽고 음악을 듣고 있어요. Minsu noću pre spavanja u biblioteci tiho čita knjigu i sluša muziku. Ok, hajde da probamo još nekoliko primjera rečenica. Krenut ćemo od kraćih primjera, jednostavnijih, a nakon toga ćemo uraditi ovaj finalni veliki primjer. Samo da vidimo otprilike šta smo tu koristili sve. Sljedeći primjer je Mina pije kafu. 미나는 커피를 마셔요. 미나는 커피를 마셔요. Red reči u rečenici je subjekat, objekat, glagol. Sve je isto kao i u prethodnom. I sada ćemo preći na ovu finalnu veliku rečenicu. 미나는 아침에 일을 닦은 후에 집에서 천천히 커피를 마시고 TV를 보고 있어요. Ili TV를 봐요. 미나는 아침에 일을 닦은 후에 집에서 천천히 커피를 마시고 TV를 보고 있어요. Ili 봐요. Mina ujutru, nakon što pere zube, kod kuće polako pije kafu i gleda TV. Mina ujutru, nakon što pere zube, kod kuće polako pije kafu i gleda TV. Čitam još jednom na korejskom. 미나는 아침에 일을 닦은 후에 집에서 천천히 커피를 마시고 TV를 보고 있어요. Ok, prelazimo na finalni primjer. Danas me boli glava. To jest, danas glava boli. 오늘은 머리가 아파요. 오늘은 머리가 아파요. 오늘은 nam je tema rečenice. Kada stavimo ovaj nastavak n ili n,
On označava temu rečenice, a kada stavljamo nastavak iga, kao ovaj mori가, to nam je subjekat u rečenici koji vrši radnju. 오늘은 머리가 아파요. Danas me boli glava. Da pređemo na veću rečenicu. 오늘은 침대에서 일어날 때부터 머리가 아파서 생각하기가 어려워요. Ovo je skraćena 2 u 1 rečenica. Ako želimo da proširimo ovu rečenicu na 2 vezane rečenice, glasit će 오늘은 침대에서 일어날 때부터 머리가 아파요. To je donji primjer u zagradi. 그래서 생각하기가 어려워요. Danas, od kako sam ustao ili ustala, korejski jezik nema rodove. Iz kreveta boli me glava, pa ili zbog toga mi je teško da razmišljam. 오늘은 침대에서 일어날 때부터 머리가 아파서 생각하기가 어려워요. Čitam duži primjer, dužu verziju. 오늘은 침대에서 일어날 때부터 머리가 아파요. 그래서 생각하기가 어려워요. Nadam se da vam je ovaj video bio od nekakve pomoći. Ukoliko imate bilo kakva pitanja, slobodno mi pišite na korejski_jezik na Instagramu. Uvažit ću svaki vaš predlog. Hvala. Annyeong!